Bilis, lakad. Lakad. Dito. Yan. Sige, doon. Tingin ka, baka mahulog ka, ha? Lakad, bilis, kaway. Tapos ikot ka pa ganun. Yan, lakad pupunta rin sa dulo. Sa dulo, yan. Tapos balik. Nakaano yung kamay. Yung nakataas yung kamay, nag-wave. Go. Bilis. Pasok ka daw. Bilis. Lapit dito, jump. Ay, ayaw na magbinibining Pilipinas. Yan. Kaway, bilis. Binibining Pilipinas. Bilis, kamay. Yung kamay, yan, pose. Yung buhok. Ayusin mo yung buhok. Ngiti. Huwag yung inaantok. Ay, hindi yan binibining Pilipinas. Inaantok eh. Lakad ng palapit dito, palapit. Hindi yan ipis.